أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай Делан пурбанца тафсир дийр ду сурату Аз-Залзала. Залзала олуш долу суратан. Залзала боху Ӏарбу маттахь цхьа хӀума дегадар боху ду-кх, цхьа хӀума ластар боху ду-кх. Иштта зилзал хьанах олу, латта дегадар, цунах зилзал олу. Кхунна и сурат кху хӀунда тиллина ю аьлча, оха чохьа къематдийнахьа хьесап дечу хенахь, латта дегаделла, леста-лестина дӀахӀуттур долу дела, шен чохь мел долу декъий, кхидерг кху тӀекхуссур долу дела, латта дега долу дела, цундела ю кхунна цӀе Залзала. ХӀокху сурат Ӏалашо, сурат дуьххьара мичахь доьссина ду аьлча, хӀара Мединатехь доьссина ду. Мединатехь доьссина ду боху хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀижрат динчул тӀаьхьа доьссина долу суратех сурат ду хӀара. ХӀокху сурати Ӏалашонаш. من مقاصد السورة. ХӀокху сурати, хӀора сурати шен Ӏалашо хуьлу. Цунна лууш долу цхьа суннаш хуьлу. Царах хӀун ду аьлча, قرع القلوب الغافلة لليقين بالحساب والإحصاء الدقيق. ГӀопал долу, бен ца хеташ, ойла еш доцуш долу дегнаш. Ша лийр вуй ца хууш, шен хӀун хир дуй ца хууш, оха дуьнен чохь ша хӀунда веана, мичара ваьлла ша, мича ваха везаш ву ша, шен тӀаьхье муха хир ю, бала боцуш адамаш хуьлу ма хуьлу вайн. Шен юучунций, шен вижа меттигций, шен дегӀан там болчунций бен кхин цхьа хӀума ойла а еш, ойла а ца еш. И санна долу дегнаш, и гӀопал долу, бен дӀа ца хеташ долу, ойла еш доцуш долу дегнаш, мотт ца хуу хьайбанаш санна лелаш долу адамаша, церан и дегнаш самадохуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀунда самадохуш ду уьш? Билггал хьуна хьесап хир долуш ду хьуна къематдийнахь, ахь дуьнен чохь мел деш долу дика далахь дика, дикачу агӀор, я вон динехь вочу агӀор, хьуна бекхам хир болуш хьуна, хьо кхоьлла-кхоьллина, хьоьца бала боцуш, хьо тесна витина вац хьуна, хӀай адам, хӀай самадолу, хӀай дегнаш. Шуна ца го, нах дуьнен чу а бовлу, дуьнен чохь лелаш, цул тӀаьхьа цхьа хен яьлча уьш дуьнен чу дӀабовла леш ца гина вайна, вай дедайш, церан дайш мичахь бу хьовса, вай накъостий мичахь бу хьовса, и леш болу нах. ТӀаккха ойла е ца еза. Вай тесна дитина ма дац вай. Мотт ца хууш хьайбанаш ма дац. Мотт ца хууш хьайбанашна къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах цаьрга чӀир юьйцуш тера луш ма ю. МаӀаш йоцуш, маӀаш йоцуш болу уьстагӀий, маӀаш йолчу тоьхна болу. И тоьхна маӀаш дӀа юхатоха тера луш ма ю. Ма ю. Иштта гӀопал муха хир ду вай? Самадовла, къематдийнахь хьесап хир долуш ду шуна, оха дуьнен чу Ӏаш яьккхина йолу хен, оцу хенах жоп дала дезаш ю, аша йина йолу Ӏамалшех АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна бекхам бийр болуш ду шуна, бекхам бийр болуш бу шуна, аьлла, и дегнаш самадахар, и ю кху сурата Ӏалашо. Къематдийнахь деш долу хьесап чӀогӀа леррина хир ду шуна. Тай тоьхна санна, и муха хир ду, оха сурат вай тафсир дечу хенахь кху дуьйцур ду. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим, вай тафсир масийттаза дира. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Оцу къематде дӀахӀуттучу хенахь и латта дега а делла, ласта а лестина, и тохаделлачу дийнахь, къематдийнахь хир долуш ду-кх и, латта дегар ду иза, лестар ду иза, толур ду иза. وأخرجت الأرض أثقالها, оцу латто шена чохь мел долу хӀума, шен кийрахь мел долу хӀума цо тӀехула кхоьссинчу дийнахь. ДӀабоьхкина болу нах балахь, деши, дети, ша долу оцу латта кийрахь мел долу хӀума цо тӀехула кхоьссинчу дийнахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقال الإنسان ما لها, адамо эр ду-кх хьере долуш: «ХӀун хилла те оха латтана?» аьлла. ХӀун хилла те оха латтана? Дегаш ма ду и, детто ма делла иза, лесташ ма ду и, хӀун ду цунна хилларг аьлла. Адамо хьере хилла хаттар дийр ду боху. وقال الإنسان ما لها, хӀун хилла те оцу латтана? يومئذ تحدث أخبارها. Оцу дийнахь оцу латто шен хабарш дуьйцур ду-кх. ХӀун хабар? Латта тӀехь цо дина долу, наха лелийна долу хӀуманаш, цара вон белхаш лелийна болу, я дика Ӏамалш йина йолу, и ша дерг цо цу дийнахь дуьйцур ду, хӀинццалца вайн дис ца хуьлуш, латта бен дарий бохуш лелаш ма дуй вай, цунна хӀума ца хаьа, цунна хӀума хууш дац бохуш. Амма оцу дийнахь дистхир ду и латта. ТӀаккха цо ша дерг дуьйцур ду, цхьа хӀума къайлахьур дац. ХӀунда дуьйцур ду цо аьлла? بأن ربك أوحى لها, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьан Дела вуй боху Мухьаммаде, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай массеран Дела ву-кх и. أوحى لها, ша цунна вахьйи дина дела, и дийца аьлла. Ша цунна амр дина дела, ша цунна дийца аьлла дела дуьйцур ду цо ша дерг. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. И де ду-кх иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза и хала долу дийнахь нах богӀур бу-кх, оцу хьесап деш йолу оцу къематдийнан, оцу майдане, шайна хьесап дай тобанашкахь. ХӀунда богӀур бу уьш? Шайн йина йолу Ӏамалш дуьнен чохь, цунна тоьшалла дан. Иза ган. Шайн йина йолу Ӏамалшка хьовса, шайна хир болу бекхамега хьовса богӀур бу-кх и нах. Шайн коьрте латтанаш дӀа а хьоьхуш, кешнаш чуьра ара а бовла, ара а бовла. Берзан болуш хьадисашкахь даьхкина-кх. Ӏайшас хаьттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, берзан вовшах хьоьжур бу и адамаш? Муха хир ду и?» аьлча, «Дера хьоьжур бац», аьлла цо, хӀай Ӏайшат, аьлла. Ма вовшах хьоьжучохь, ма вовшах хьоьжучохь хир бац. Ва дуьнен чохь стаг хийла, хьо Ӏехош волу, хьуна хьарам долу хӀуманаш гича, Делах кхоьруш воцург дӀа ца хьожу-кх. Делах кхоьруш воцург дӀа, Делах кхоьруш верг дӀа ца хьожу, кхоьруш воцург дӀахьожу-кх. Зударшка дӀахьоьжу, хьарам долчуьнга хьоьжу, кхечуьнга хьоьжу. Амма хӀунда, амма къематдийнахь хьоьжур вац ахьа. Цунна шен дегӀаца бен, шена хин долчунций бен, цхьана хӀуманца балхар бац цунна. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Шайн Ӏамалшка хьовса хьабогӀур бу уьш тобанашкахь. Тобанашкахь аьлла Ӏилма дуккха дийцина цигахь. Дика нах дикачаьрца богӀур бу, вон нах вочаьрца богӀур бу, шайн даржанашкахь цхьамболчаьрца богӀур бу, иштта тайп-тайпа тобанашкахь хьабогӀур бу и нах. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. О дуьнен чохь ша йина йолу Ӏамал, мискъала зарра хӀун ю аьлча, чан хьала айъелча цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, Ӏарбу маттахь аьлча, мискъала зарра бохург хӀун ду, уггар жима долу зингат дуй, зингат, цунах зарра олу. Кхин а хӀун олу, кхин а хьанна олу Ӏарбоша, чан хьала айъелча, и кегий цхьацца хӀуманаш хьала айъелча ю-кх и чан. И чан, и жима пылинка оьрсийн маттахь аьлча. Оццал, уггар жима хӀума ю-кх и, оццал цо йина йолу Ӏамал юй, дика Ӏамал цо дуьнен чохь йинехь, оццал бен яцахь иза, къематдийнахь гур ю-кх цунна иза. АллахӀа бекхам бийр бу-кх цунна, цунна хьалха хир ю-кх иза. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Иштта цо йина йолу Ӏамал, вон Ӏамал, оццал жима, жима и чен, жима зингат эр ду-кх вай. Оццал цо и йина йолу вон Ӏамал дийнахь гур йолуш ю-кх, терзан тӀе юьллур йолуш ю-кх ша йолу Ӏамалш. Цундела вай тесна, кхоьлла а кхоьллина, вайца бала а боцуш, тесна дита ма дац вай. ТӀаккха ойла муха йийр яц? ТӀаккха гӀопал муха хир ду вай? Кхин хӀума ца хилча валар. Билггал хууш дерг, цхьаннига инкарло ца луш дерг ду-кх валар. Хийла нах леш буй хаьа вайна. Веллачул дӀакхеча дуй хаьа вайна дуьнен чохь долу дахар. Ахьа мел лелийнарг а, йина йолу дика Ӏамал йоцург цхьа а шена хьийса долу, чот долуш хӀума дуьсуш дац хьуна. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Даьхний, доьзаллий, дуьненан хазаллаш, хазаллаш ю уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма йисарий яц, والباقيات الصالحات. Амма цунна йисина йолу Ӏамалш, дика цунна йисина дерг, йисина дерг хӀун ду? Цунна дика Ӏамалш. يتبع الميت ثلاثة, аьлла пайхамарс. Стаг дӀавуллучу хенахь кхо хӀума тӀаьхьа доьлху цунна. ماله وأهله وعمله. Цуьнан даьхний, цуьнан доьзаллий, цуьнан Ӏамалший, цуьнан царна дӀайоьду каш чу дӀавоьдучу хенахь. فيرجع اثنان فيبقى واحد, аьлла. Шиъ юхадогӀу, цхьаъ буху дуьсу, аьлла. Ӏамал буху юьсу, цуьнан даьхний, цуьнан доьзал юхабогӀу, цуьнан даьхний, цуьнан доьзалш, цуьнан гергарчарна дуьсу. ДӀажима хан яьлча иза ду, виц ца ло. Амма цуьнан каш чохь цуьнан йиш ерг ю, цуьнан Ӏамалш ю-кх. ТӀаккха, лераме бусалба нах, иштта гӀопал хила мегар дац вай. Ойла еш хила деза вай. Вай валарна ойла еш хила деза вай, дала дезаш ду-кх вай. Вай кашан ойла еш хила деза вай, эхартан ойла еш хила деза вай. ТӀаккха кху дуьненан мах хаьа вайна. ТӀаккха кху дуьнен тӀехь вай лело деза дерг, дезаш дерг хаьа вайна. Вай лардала дезаш дерг хаьа вайна. Лекха волчу АллахӀа къематдийнахь шортта дика Ӏамалш йолуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хиллачарах долуш гӀиттар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.